Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nasteldar Channel. Ini saya proyek baru lagi, bikin DRL di cover Foklem ya, untuk Daihatsu All New Terios X. Daihatsu All New Terios X itu kan Foklemnya tidak ada, cuma cover saja. Nah, biasanya kan teman-teman pada dipasang atau diganti dengan fog lamp ya, biar seperti Terios R atau dengan sama dengan All New Ras. Nah, karena saya budgetnya minim, saya modif saja cover fog lamp ini jadi DRL. Karena menurut saya yang rata-rata pemakaian di kota itu fog lamp kurang begitu ini ya, kurang begitu perlu lah bagi saya, tapi mungkin bagi teman-teman sangat perlu untuk yang di daerah. Dengan catatan lampu kaca depan dengan kaca film yang clear, jangan yang udah ditambah dengan kaca film yang gelap. Kalau untuk kaca film yang terang atau clear dengan lampu LED saja udah cukup. Nah, ini saya coba modif dengan pasang DRL dan tampilan seperti ini ya, meruncing ke ujungnya. Oh iya teman-teman, ini warnanya agak kuning ya, karena saya hanya pakai stok aja di rumah, warm white ya, warna warm white, jadi nggak putih warnanya. Mungkin nanti saya coba ganti yang putih aja, ini yang ada aja, saya manfaatkan barang yang ada di rumah. Warnanya agak warm white atau putih kekuningan gitu ya, lumayan menambah estetikanya, nambah ciamik lah bahasanya itu. Nah, itu untuk aktualnya kayak gitu ya teman-teman, kelihatan titik-titiknya gitu emang, karena emang ini lampu LED-nya agak renggang jarak 1 cm kalau nggak salah itu. Mungkin bisa nanti kalau ada waktu diganti dengan yang COP atau yang plasma gitu ya, biar nggak kelihatan titik-titiknya. Atau mungkin diganti akrilik yang putih, karena ini saya pakai akrilik yang bening ya, akrilik yang bening saya bikin sandblast atau bikin kasar gitu. Nah, ini aktualnya seperti ini teman-teman, ada titik, kelihatan titiknya, agak saya gelapin. Jadi nanti fog lampnya itu akan saya pasang di tengah atau enggak di bawahnya ini ya, pakai cari fog lamp yang kecil aja lah, tapi itu nanti ya teman-teman. Yang penting ini saya pasang ini dulu aja, ini udah cantik sekali nih, tanpa perlu modal beli fog lamp harga 600-700, pakai apa yang ada di rumah saja ini. Rencananya sih saya bikin dua tingkat itu kan, yang atas panjang yang bawah pendek, cuma karena emang harus butuh waktu dan kesabaran bikinnya itu teman-teman, jadi saya bikin satu aja ini, karena apa ya, bahasa Jawanya itu nyetuk ya, nyetuk atau apa itu, harus telaten banget, makanya saya bikin satu aja lah, sudah cukup. Mungkin teman-teman ada yang cukup waktu bisa bikin dua tuh, mungkin lebih bagus ya, atas bawah gitu tingkat. Nah, untuk rencana selanjutnya, atau teman-teman bisa bikin gantian dengan lampu sen nih, jadi di RL ini LED-nya diisi dua aja, putih sama oranye atau kuning. Nanti dikasih modul biar nyala bergantian, jadi waktu sen nyala otomatis ini di RL-nya jadi sen ya teman-teman, seperti di mobil-mobil sekarang kayak Fortuner itu yang sennya ada di bawah, bisa jadi buat inspirasi teman-teman nih. Untuk saya sekedar berbagi aja ini. Nah, ini kan tampilannya kalau seperti ini tidak kelihatan titik-titiknya di kamera ya, padahal di aktualnya itu kelihatan teman-teman titik-titiknya itu. Ini ada total ada 10 lampu LED. Warnanya agak kuning ya,
Nah, ini di bagian dalamnya kayak gini. Emang belum saya rapikan karena ini baru nyoba-nyoba aja ini. Kebetulan ada libur. Saya coba bongkar-bongkar. Nah, ini bagian dalamnya ya. Untuk melepas cover fog lampnya juga gampang. Buka aja kap mesin. Kelihatan pakai tangan aja dicukil itu klip-klipnya itu kecil-kecil itu. Dan untuk yang bagian bawah bisa dorong pakai obeng kalau tangannya nggak nyampe. Oke teman-teman, itu aja. Semoga menginspirasi buat teman-teman semua. Terima kasih. Assalamualaikum.